Былыргыбыт дьарыктаах дьылым быдан быралгы мындаатыгар, ааспыт арҕаатааҥы дьылым анараа уорҕатыгар, илиҥҥилиир хаппахтаах дьылым нөҥүө өттүлэригэр, соҕуруулуу иирсээннээх дьылым илбистээх таһааларыгар, хотугулуу дьэрэкээннээх дьылым дьэргэлгэннээх кирбиилэригэр, үс саха үөскүү илигинэ, түөрт саха төрүү илигинэ, таас үйэ анараа өттүгэр тирии үйэтэн ийэ илигинэ, охтон баранар мастаах, уолан бүтэр уулаах, ыйдаҥалаах ыйдаах, куйаартан субуллар бачымах сулустардаах, өндөл маҥан халлааннаах, аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөһүннээх аан ийэ дайда айыллыбыта эбитэ үһү. Күдэрик буолан көтөн ылар күрэм буор сирдээх, харыйа мас хаймыылаах, хара тыа саҕалаах, эриэн талах иилээх, үс үрүйэ үрүлүө түһэн ааһардаах, кырылас кумахтаах, кырыылаах таас кырпахтаах, туруору хайаларыттан саккыраан түһэр, аттаах мэҥэ уулааҕын саһыаран саба сытар, дэллэгэр дьапталҕалыы күөх көбүөрү тэлгэппит, киэҥ нэлэмэх хонуулаах, орто туруу бараан дайды баара эбитэ үһү. Маннык дайдыны баһылаары иҥсэлээх хорохторунан өрүлүс-турулус көрөн, быһылааннаах быраман мындаатыгар Илиэһэй ньара биэстэрин уустара идэмэрдэрин кыаммакка илэ тиэстибиттэр. Ким да туох да мэһэйдээбэтинэн туһанан хара баранаах тураахтар хараан бурдаҕын саҕана арахпат буола түспүттэр. Халыҥ холҕоһонон, үөн-көйүүр көрдөөн киэҥ хочону биир гына өй-мэйдээх тулуйбат саҥаланан, бэйэлэрин былаастарын олохтоору үрдүк мыраан чыпчаалын булан көрө-истэ дааҕырҕаһа олордулар. Тылым бултаннатан суора турааҕа биллибэт көтөр түүтүн оҥонтон сохсоллор олорон көрүтэлии билгэлии олордо. Төбөтө лөкөөрүннэ, куната сороодуйан дьэ сүдү көтөр эбит. Ону кэтэһэрдии мунньустан чэбэхтэһэн олорор хара үөрдэр истэрин түгэҕэр чыыбырҕаһа бэйэ-бэйэлэригэр үтэйсэ үөһэ хантаарына сапсына олордулар. Тулуйбатылар, тэһийбэтилэр, сорохторо сыыла былаастаан, эрэнэ көрөр тойон кыылларын диэки атах тэпсилгэнэ буолаары чугаһаатар чугаһаатылар. Дьэ били, сүдү көтөр, саҥараары кыһыл тылын бултаннат сапсынан ылла, кынатын тыа сандырҕаата, аттыгар сыылан кэлбит биир-икки көтөрү үрдүттэн үктээн туран тиийэн кэллэ. Дьэ эрэ, аар-тадай оҕолор, хайа диэки хайыһыннаран булуу көтөрдөрбүтүн көрсүһүннэрэн атын дойду ааттаах-суоллаах айыы бухатыырдарын дьакайталыыбыт, көмүс күөннэрин уларытабыт. Дьэ эрэ, истэ сэргээн долгуйгутугар түһэрин, көҕөрөн көстөр уулаах, отонон-маһынан баай, киэҥ-киэҥ алаадьылыы түспүт, төгүрүк күөх алаастардаах, саба түһэр сиэллэрдээх, суулла сылдьар кутуруктардаах, сылгылардаах, хороҕор муостаах сүөһүлэрдээх баай-талым дойду баар эбит. Тыатыгар булда сып-сылыбырас, хонуутугар хорото-хорото сүүрэр күндү түүлээҕэ, ойбонноругар дириҥ күөллэригэр балгын арааһа дэлэйэ диэн саҥалаах-иҥэлээх өйдөннөөтө, ол кэннэ идимэрдээх санаатын иһитиннэрэ олордо. Илиэһи кыыһын уолун ыыттаран, ити көстөр мыраан түгэҕэр адьарай амтанын таһаардынар, сыттарына сымарданана тунуйдунар, күнү-дьылы бүөлээтинэр диэтэ. Ол кэннэ ыҥыртара диэн биир эрилис-тэрилис көрбүтү тутан ылан мүччү ыытан кээстэ, ньуу-ньаа саҕалаахтары сир-сир анаан ыыталаан кэбистэ. Дьэ онуоха сорукка барбыт сур-тураах бииһэ соһуйа өмүрү көрүөҕүн иннигэр абааһы бэйэтэ атаҕын тоһутар, туора-маары түспүт мастардаах, эриэн-бураан харыйалардаах, сүүк тумарык быыһынан тардыалаһан-харбыалаһан хаалар оттоох мастаах үөдэн түгэҕэ дойдуга тиийбиттэригэр абааһы кыыһы илэ бэйэтинэн арбараннаан сахсараннаан ытыһын таһына-таһына охсунан ыллаан эккирии сылдьар эбит. Иирикпин этээйирикпин, иэдээникпин, куодааникпин, сирбэҥтэтэ дьахтарыса буолабын, буолабын, ку-ку! Орто дойду дьонун куттуур сидьиҥ дьүһүн уҥуох или эриллибит өттүктээхпин, иэҕиллэн хаалбыт атахтаахпын, ку-ку! Халарык. Арыктыын аргыстаһар, силлиэлин сиэттиһэр, тумарыктыы сырыылаах эдэр эспэрир кыыһа эбиппин, эбиппин, ку-ку, ха-ха-ха диэн өрө холоруттанан ыллыы сылдьан арай өйдөөн көрбүтэ, хантан эрэ көтөр кынатын тыаһа бу куугунаан кэлэн хаппыт тиит мутук үрдүгэр тар гына олоро түстэ. Онтон өмүрэн Олеһи кыыһа өрө татакалыы түстэ: «Бадьахтыкай! Бадьахтыкай! Киммит кэлэн, муунан кэлэн, тыыраах илиитэбинэн кэлэн түстэ. Ааһа атааҕым, сиэ атааҕым» диэн дигэ тыҥыраҕынан харбаан истэҕинэ, анарааҥҥыта саҥалаах буола сатаахтаата. Хотунуша, кэбис, тар, тар, улахан көтөр эйигин ыгыттарар, тар, тар, абаа уолунан алгыстан тиийэҥҥит Оттон саамай кэрэ миэстэтигэр үөҥҥүтүн-көйүүргүтүн үөскэ тиэххит диэн иһэн ситэ эппэккэ сууллан өлөн түстэ. Абааһы кыыһа хайаан да көрбөтө хаһыйан кэбистэ. Дьэ уонна сүрдээхтик үөрэн өрүкүйэн, оту-маһы охсуолаан, күндү мас иһигэр хаһыытаан, адьарайын уолугар илдьиттэрин ыытта. Ол кэннэ айанныан иннинэ сынньанарга былааннанан Сыыбырҕаччы тыынан утуйар аакка барда. Айаҕын иһигэр баһа биллэр уонча тиистээҕинэн хабарына сытта, биир тииһэ туллан түспүтүн ыйыстан кэбиһэр улуу дьаалы буолан биэрдэ. Дьэ ол кэмҥэ үрдүк мэҥэ халлаантан аламай күн сардаҥатын сыланата бэлэхтээбит үрдүк мыраан тулалаах хара халтарыйа дойдутугар ааттаах-суоллаах алааска айылҕаттан айдарыылаах Ытык Хотон диэн улуу киирсиилэргэ куойтарары билбэтэх дуолан бухатыыр диэн кырдьаҕастар олохторо эбит. Дьэ киэҥ уораҕай күн уотугар сырдаан көстөр үс бүтэй күрүөлээх, модьу-таҕа тутуулаах, икки хос эркинтэрдээх ампаардаах, ол иһигэр үс хос ааннаах умуһахтаах, иккилии былас баҕаналардаах, эрэллээх өһүөлээх, туллубат тулааһыннаах, мааны ыалдьыт өттүгэстииригэр кэрийэ кэтэҕэриин оронноох, көмүрүө оһох кэннигэр хаппахчы хостоох, сэниэ ыал балаҕана илин диэки ааннанан ыалдьыты хоноһону кэтэрдии ыыра уйа угуйа олороллор эбит. Арҕаа диэки өттүгэр сыһыары сүүһүнэн сүөһү хорҕойор хотонноох, хоту диэки өттүгэр икки хос эркиндээх, кыбыылаах, киэҥ сүөһэ ыһыырдаллаах, чугаһынан маннык тутуулаах ким да суох эбит. Сыспай сиэллээҕи сыһытан, хороҕор муостааҕы хоротон, тоҕус халлааҥҥа олорор тойон айыыларыгар махталлаах, иэйэхситтиин эҥэрдэһэн, байанайдыын аргыстаан, оллооннору кэпсэлэнэн олорбуттар эбит. Арай олохторун салгыыр оҕолоро суоҕа олус хомотор эбит. Ол иһин ытык хотон этэр тыллаах, кэпсиир кэпсээндээх бу курдук диэн ийэ-куйа олорбут. Көр буум, кэриҥҥэ да бу мин диэки үс саха Тэрэммин эмэн састар диэритин кылааным даҕаны кыларыйбаккам кэхтибэт кэрэ ньурданаммын илиир саҕалыыр аналланан ытык хотун диэн таптаан ыҥырыллар дьахтар буолабын. Арай орто дойдуга оҕо төрөтөр аналбын толорбокко. Эрдэҕим Ытыгылыыр дуоламмын кырдьар бохтор саспытыгар эйэнэр манар аҕатым махсаҕалаах кулун диэн хараҕыттан уу хаарбаһан тобуктаан олорон сирин дойдутун кыынньар кымыһынан тайах тутан көрдөһө ааттаһа олордо. Дьэ өр олордо, киэһэ хойуу дьиэтигэр киирдэ, дуолан кырдьаҕаска тугу да кэпсээбэтэ, чыып да диэбэтэ. Саҥата суох сыбдыйан киирэн, оҕонньорун улаҕатыгар киирэн сытынан кэбистэ, сотору соҕус мунна суккуран утуйан хаалбыт эбит үһү. Дьэ ол кэмҥэ Үрүҥ Айыы Тойон ытык хотун көрдөһөр саҥатын истэн, хас ыалынааҕы дьөлө көрөн үөрэтэн, алта чүмэчиттэн уол оҕону иитэр-үөрэтэр аналлаах, эр санаалаах, хорсун эҥэрдээх, дуула бухатыыр буоллун диэн икки атахтаах айыы аймаҕын хараҥа тыыннартан көмүскүү турдун диэн былыты үтэн, үрдүн быһа халлааҥҥа хантайан олорон көрдөһөр, ааттаһар, саастаах дьон санааларын толорор, көҕөрөн көстөр оттоох мастаах, киэҥ хочоҕо олохтоох дуолан тойоҥҥо, ытык хотуҥҥа үтүө санаалаах айыыларынан уол оҕону балаҕаннарын иннигэр аҕалан уурдаран кэбиһэр, дьиэтэ курдук дьылҕаны оҥороллор эбит. Көмүс күн сылаанньыйа тыгыыта оҕонньордоох эмээхсин уолларын өрө ууммутунан бу курдук диэн махталлаах буола турдулар. Көр буум, көр буум, тоҕус халлааҥҥа олорор Айыы Тойон аҕабытыттан бэйэбит хоҥкуһан туран аттарбыт ону ылынан көрдөбү Бигидеки мичик гынаҥын олоҕону бэлэхтээбиккэр махталлаах буоламмыт сүгүрүйэн эрэбит диэн үрдүк үөрүү дьолунан туолан турбуттара эбитэ үһү.